Nii, lähme nüüd meie topi teise koha juurde ja see tuleb siis jällegi välismaalt USA-st, Oregoni osariigist, Portlandist ja liigitub siis kategooriasse palju toredaid inimesi. Või siis idiootlikud kriminaalid. Ja või murdvaraste uskumatud seiklused. Nimelt siis eelistas Portlandis juba eelpool mainitud USA-s Oregoni osariigis üks mees, eramaija murdnud, sisse murdnud mees politseisse, kuna siis kartis, et majaomanikul on relv. Ja 24-aastane Timothy James Chapek oli siis sisse murdnud majas tuši all, kui perenaine koju saabus. Ja majaomaniks küsis, et mis siis võõras mees tema eluasemes teeb. Chapek selle peale ehmatas, sulges ennast vannituppa ja helistas politseisse. No väga rumal küsimus, kui inimene tuši all, mida ta seal ikka teeb? Peseb! Muidugi nagu... Ja, et sa rumal, täiesti rumal majaomanik. No loomulikult, mis ei saanud lasta siis rahulikult inimesel ära pesta ja siis hakata teda alles. Ole hea, pese ära, tule alla ja räägime nüüd paar sõna mehe juttu ka. Et, no, siis seisad siia püssi toru ette ja räägime, enne mine pese ära. Pese ennast lõpuni, rätik on seal. Ja Timothy siis helistas politseisse ja ütles, et... Ära seda šampooni võtta, see on kallis šampoon. Murdsin majja sisse, kuid omanik tuli koju, kardan, et tal on relv. Majaomanik helistas siis ka ise politseisse ja teatas, mida ta kodust ees avastas. Ütles, et vabandust, mul on tuši all mingi murdvaras, ma kardan, et tal on relv. Tulge ja siis rutu. Politsei ütles, et no aga siis tulistama, eks me siis kohale tuleme. Ja politsei siis arreteeris selle murdvarga, talle esitatakse süüdistus sissetungimises ja kodurahu rikkumises. Kodurahu rikkumine siis sellepärast, et ta tuši all käis ilmselgelt. No arvan, nüüd me teame ka, et Ameerikas on siis tuši all käimine, on kodurahu rikkumine, et kui te keegi meie kuulajatest võtate endale Ameerika abikaasa, siis keegi tuši all siis, kui ta üksi kodus. Kui on abikaasa kodus, tussel käimine, kodurahu rikkumine, veega solistamine, mulistamine, pritsimine, kodurahu rikkumine. Šampooni välja valamine kindlasti kohe ka kodurahu rikkumine. Ja aga see tegelikult, kas majaomanikul ka tegelikult relv oli, ei ole päriselt veel teadagi. Aga mis siis, mis selle murdvargal siis viga on, kui oligi relv, mis siis? Ega siis on, see ei tähenda seda, et sellega midagi peale peab hakkama. Relv võib ikka olla ju. No jah, seda küll, jah. Aga politsei ütleb siis veel, et võimalik, et kinnipeetul on vaimsed häired, kui tundub, et ta esmaseks eesmärgiks oli siiski tuši võtta. Mis vaimsed häired? Inimene oli must. Mida ta siis tegema pidi haisema edasi? Ameerika nimelik maa. Kui sa käed tuši all, siis sa oled kodurahu rikkuja ja vaimsete häiretega kodurahu rikkuja. Kui sa armastad puhtust, et tahad hästi lõhnata enne tööle minekut, põhimõtteliselt oleks ju tööle, eks? Murdvarguse tegemine on tema töö. Tahtsid puhtalt tööle minna, et ei jääks jälgi järgi vaimselt haige inimene, ebastabiilne ja kodurahu rikkuja. Nii et kõik inimesed, kes te enne lähete ka nüüd ennem hakkate varsti tööle minema, ärge tuši alla minge, te olete muidu... Vaimselt ebastabiilsed. Jah.